بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дара дуьйцуш Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарах лаьцна дуьйцуш дара вай. Вай кхечара дуьйцуш Делан Элчан дахарах Хьамзаси, радияллаху Ӏанху, Ӏумар бин Хаттабси иман дилларх хьокъехь лаьцна цу тӀе кхаьччи вай. ТӀаккха вай дуьйцуш жайни тӀехь фикъху сира аьлла жайна хьаэцна доьлхуш ду вай. Луълуъул Макнун чохь дукха дуьйцуш ду, тӀаккха делахь дуй хьуна цу чу хьовсуш ду вай. Вай кхечара къала Ибн Исхьакъ аьллачун тӀе кхечара вай хьалхара дерг аьлла, цу тӀехь сеццора со. Хьалхара долчун тӀехь сеццера со, къала Ибн Исхьакъ аьлла. Цо боху, шега дийцина дара Ӏабдуррахьман бин Хьарс бохучо, цхьаболу али Ӏумар, Ӏумар цӀийнан нах, ау баӀда ахӀли. Ӏабдуррахьман. А деш юкъе бала бехк ма билла, запись лату йиш ма. Запись лату еза. Со гуш вац, ваций? Со араваьлла чу волуш шун бехк ма биллаш. Хеш вон, гуш. Гуш вуй со? Запись латийна. А, дика ду, хьалатайо хьуна. Гуьмсе ца хилча, хало болх бу яра. Бисмилла. ДоӀа динера вай, вай дуьйцуш дара, къала Ибн Исхьакъ аьллачун тӀехь севцаш дара вай Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарах лаьцна дуьйцуш. ТӀаккха запись Telegram чу хьалатина вай, Instagram латалуш яц, шуна хӀун хилла ца хаьа шуна. Къала, тӀаккха боху, иза Ӏумаран цӀийнан нахах лаьцна цаьрга дуьйцуш ду яра. Къала Ӏумарс, Ӏумарс элира боху, цо иман дилличахь, ламма асламту тилка лайла. Ша иман диллинчул тӀаьхьа боху Ӏумарса, тазаккарту, шена дагадеара-кх боху, Маккера нах, уьш ша чӀогӀа мостагӀалла долуш бу аьлла, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьатта ати, ша валалц дуй хьуна. ТӀаккха ашадду Ӏадаватин ли Расулиллахи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчан чӀогӀа мостагӀалла лелош хилла Маккера нах ша хьавалалца, фа ахбара, тӀаккха Ӏумарс хӀун дина хилла, хаийтина-кх цаьрга, ша иман диллина шуна аьлла. Анни асламту. ТӀаккха Ӏумар бин Хаттабс ша хаийтина, ша иман диллина аьлла, церан хӀуьттаренна. ТӀаккха цунах йолуш йолу ял а дуьйцур ду вай Дала мукъалахь. ХӀун мел бу керста нахана хӀуьттаренна, цхьадолу хӀуьттаренаш хилийтар царна дуй. Ял хилара провокацеш ца еш ду. Къала фа къулту, Абу ЖахӀалс аьлла хӀинца. Фа акъбалту хьийна асбахьту хьатта дарабту Ӏалайхи баба. Ша Ӏуьйранга ваьллачу хенахь вахара ша боху Абу ЖахӀил волччига. Абу ЖахӀале неӀ тоьхна Ӏумарса, неӀ хьайиллина хилла Абу ЖахӀалса Ӏумарина. Фа хараджа Абу ЖахӀал, араваьлла-кх шен Ӏуьйранна самавалаза волуш. Фа къала: «Мархьабан ва ахӀлан, ябна ухти». Марша вогӀийла хьо, шен йишин кӀант, аьлла, иштта салам-маршалла делла хилла-кх цо цуьнга. «Ма джаа бик, стенна веана хьо?» аьлла Ӏуьйранна. «Къулту», аьлла-кх хӀинца Ӏумарс, «джиъту ли ухбирака анни къад аманту биллахи ва расулихи ва саддакъту бима джаа бихи». Гуш дуй шуна Ӏумарс хӀун дина? Ша иман диллина-кх АллахӀцани, пайхамарцани. ХӀинца иман диллина ма ца тоьа кхуза, кхин а хӀун дина цо? Ша бакъдина-кх, ва саддакъту боху, бима джаа бихи, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, веана долчунца ша и бакъдина ду, и Делан Элча веанарг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Фа дарабал баб фи важхӀихӀ, шена юьхь дуьхьал неӀ тоьхна дӀакъевлира хьуна цо боху Абу ЖахӀалс неӀ. ХӀинццалц йишин кӀант, марша вогӀийла хьо бахара, а хӀинца неӀ юьхь дуьхьал дӀакъевлина. «КъаббахьакаллахӀ», элира-кх цо боху. Дала Ӏаржа йойла-кх хьан, бех йойла-кх хьан юьхь ду. «Ва къаббахьа ма джиъта бихӀ», а хьо веана верг, хьо веана дерг дуй, иза АллахӀа эрча доккхийла аьлла. Мушрик нах Делах тешаш хилла уьш, Дела ву аьлла. Многобожникаш хилла уьш, мушрик нах тешаш хилла Дела ву аьлла. Цу Абу ЖахӀалс бохург хезаш дуй шуна? «КъаббахьакаллахӀ», АллахӀа юьхь бех йойла хьан, Ӏаржа йойла хьан. «Ва къаббахьа ма джиъта бихӀ», хьо веана верг а, иза АллахӀа бех дойла-кх, Ӏаржа дойла-кх аьлла. Къала Ибн Исхьакъас боху, хӀара шега дийцина НафиӀ мавла ӀабдуллахӀ бин Ӏумар. НафиӀ дийцина ду шега боху, мавла, вольный отпущенник ву иза боху ӀабдуллахӀ бин Ӏумари. Ӏабдулла бин Ӏумар кӀант ву иза, Ӏумар бин Хаттаби, цуьнан вольный отпущенник. Иштта Ибн Ӏумаригара деана ду, لما أسلم عمر, Ӏумарс бусалба дин тӀеэцначу хенахь, Аллах реза хуьлда царна. قال, ай Къурайшига, أنقل للحديث. То есть أنقل للحديث. Ша дуьйцуш ду иза боху дийцарна. قيل له Джамил бин МаӀмар ал-Джумахьи бохуш вара баха, цхьа саг дац. قال فغدا عليه, тӀаккха шолгӀа де деара баха. قال Ӏабдуллас боху, وغدوت معه, ша а вара-кх боху цуьнан царна, иштта делкъа хене велира-кх баха. أتبع أثره, тӀаьхьавозуш цуьнан ду. وأنظر ماذا يفعل, и хӀун дан гӀерташ ву аьлла. حتى جاء, и валлалц ду, فقال له, цо цуьнга аьлла-кх: أعلمت يا جميل, аьлла, Ӏумар бин Хаттаб Ӏаш ма вац, хӀинца дӀахоуьйтуш ву-кх и ша иман диллина аьлла. Хьуна хаьий, хӀай Джамил, аьлла, цӀе ю цуьнан Джамил. أني أسلمت ودخلت في دين محمد. Ша бусалба дин тӀе а эцна, ша Мухьаммадан дин чу а ваьлла аьлла. قال فوالله ما راجعه حتى قام يجر رداءه وتبع عمر. Иза юха хӀума ца хоттуш, оха юха дуьхь-дуьхьал дош ца олуш, хӀума ца олуш, хьалагӀаьттина, вай маттахь аьлча, шен тӀера дуьйхьуна дугӀар текхуш, ридаъ боху, тӀеоьллина йолу плащ, тӀедухуш долу, тӀехула долу дугӀар, иза текхуш тӀетаӀира кхунна цо боху Джамилс. واتبعت أبي حتى إذا قام على باب المسجد. ТӀаккха Ӏумар цуьнан тӀаьхьавахана хилла-кх, وتبع عمر. ТӀаккха Ӏабдуллас боху, ша тӀаьхьахӀоьттира баха иштта, واتبعت أبي, шен дена тӀаьхьахӀоьттира ша. حتى إذا قام على باب المسجد, тӀаккха маьждиг долччу дӀахӀоьттира боху Ӏумар. صرخ بأعلى صوته, аз айбан кхайкхадан волавелла-кх и баха. يا معشر قريش, хӀай Къурайшан нах аьлла. وهم في أنديتهم حول الكعبة. Хьал собрание хуьлу, вовшах кхетта шайн гуламехь хилла уьш, Къурайшан нах, КаӀба гондахь. ألا إن ابن الخطاب قد صبا. Ӏумар бин Хаттабо дин хийцина шуна аьлла. Ӏумарс баха ша ша бохуш ду цо. Дин хийцина ша, ша бусалба дине вахана. هذا موقف مع كفار قريش منذ بداية الإسلام. Иштта хьал хилла шуна Ӏумари бусалба дин чу веанчу дуьйна дӀа. فقد كان إسلامه رضي الله عنه نصرا للمسلمين وذلا وخزيا على أعدائهم يدل لهذا. Цундела хаа деза вайна, Ӏумар бин Хаттаб бусалба дин чу вар царна бусалба дин толам боккхуш веана ву иза. Ах бусалба нахана тӀера сийсазло дӀаяккхаш, керста нахана и сийсазло еш веана ву иза. وخزيا, уьш сийсаз беш охьатаӀуш цуьнан эхь хетийта ду. على أعدائهم, Делан дин, бусалба дин мостагӀашна. يدل لهذا, оцунна тӀехьажуш хӀун ду боху? Хьадис Бухари ду-кх. Имам Бухарис дийцина Ӏабдулла бин МасӀудигара. قال, цо аьлла-кх: ما زلنا أعزة منذ أسلم عمر. Тхо ницкъ болуш ма дара, АллахӀа хьалаайбан дара тхо боху ду, أعزة, АллахӀа сийлахь дина дара тхо, АллахӀа хьалаайбан дара тхо, сийсаз динчул тӀаьхьа АллахӀа хьалаайбара тхо, أعزة منذ أسلم عمر, Ӏумар бин Хаттаб бусалба дин тӀеэцначу дуьйна дӀа дуьйхьуна хьуна, АллахӀа сий хьалаайбинера хьуна тхо. Величие ислама хилар хьуна боху Ӏумар царна дуьйхьу. Иштта Ӏумара бусалба дин вар царна, бусалба дин толам беана хилла. ХӀара далуш Бухариса шен отдельно баб ялийна-кх, тӀаккха إسلام عمر аьлла, باب إسلام عمر аьлла. Представьте, отдельная глава, тӀаккха муха дуьйцур дац цунах лаьцна хӀума. Отдельно тамами яздина. Второй халиф хилла. Абу Бакр первый халиф ву, хьалхара халиф ву, шолгӀа дуьйхьуна Ӏумар бин Хаттаб ву. ТӀаккха Ӏумар бин Хаттабс аьлла-кх: أعزنا الله بالإسلام аьлла-кх. أعزنا الله بالإسلام. Тхо тахана Дала чӀагӀдина ду-кх ислам динца аьлла Ӏумар бин Хаттабс. ومهما ابتغينا, аьлла-кх цо юха. Тхуна нагахь санна цхьа кхидерг дезий ислам дин доцуш, ислам динца доцуш, сийлалла лоьхуш дуй вай, аьлла Ӏумар бин Хаттабс. Ислам динца доцуш, боху вай юха, сийлалла лоьхуш дуй вай, величие, сийлалла, сий ойбий лууш дуй вай? أذلنا الله, аьлла Ӏумар бин Хаттабс. Нагахь санна ислам динца доцуш сийлалла лоьхуш далахь вай кхечуьнца, АллахӀа сийсаз дийр ду вай аьлла. ТӀаккха и дешнаш дойуш, дуьйцуш ду массара а дуьйхьуна. Делахь дуьйхьуна ислам динца доцуш сийлалла лоьхуш болчу нахана юханехь самавоьдуш дуьйцуш ду вай, Ӏумарах лаьцна дийцар долу дела. Ӏумарс аьлла-кх, ислам динехь бен сийлалло хуьлуш яц бусалба нахана, бусалба динна. ТӀаккха хууш ду-кх вайна бусалбанийн хьал ду ца дийцича. ШолгӀа дерг, бахьана, عن سعد بن أبي وقاص-гара дийцина ду-кх, رضي الله عنه، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمر رضي الله عنه. ТӀаккха Делан Элчано аьлла хилла-кх, СаӀд бин Аби Ваккъасигара ду хӀара, Делан Элчано аьлла аьлла, صلى الله عليه وسلم, Ӏумаре: والذي نفسي بيده ما لقيك شيطان سالكا فجا قط إلا سلك فجا غير فجك. СубхьаналлахӀ. Сайн са карахь долчу Делаца дуй ма бу ас аьлла-кх. Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. То есть, сан са карахь долчуьнца дуй ма бу ша боху. ما لقيك شيطان. ШайтӀа дуй хьо хӀокху некъа вогӀучу хенахь. ХӀокху некъа хьо вогӀуш волчу некъа шайтӀа догӀуш ма дац аьлла-кх. فجا قط, цкъаллиг цкъа хьо вогӀучухула шайтӀа догӀуш дац аьлла-кх. Хьо вахана болу некъахула шайтӀа доьдуш дац-кх боху. Дуьхьал догӀуш дац-кх цо. إلا سلك فجا غير فجك. Кхечухула го баьккхиний бен. ТӀаккха цундела боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي. Шуна тӀехь шен суннат лардар ду шуна боху. Цул тӀаьхьа шен халифашийн суннат лардар ду шуна боху, шел тӀехь баьхкина болу. ТӀаккха вай тиллур ма дац, вай декъалур ма дац, вай дакъаза девр ма дац. Цхьа хьуьлла цхьа моменташ лоьхуш, цхьа моменташ, выходаш лоьхуш ду хьуна, цхьа слабый дешнаш лоьхуш нах хуьлу. ТӀаккха яра иштта Ӏумарах лаьцна ду. КхозлагӀа дерг хӀун ду? روي أنه لما أسلم خرج ورسول الله صلى الله عليه وسلم بينه وبين حمزة. روي, деана ду-кх, أنه لما أسلم, бусалба дине веанчу хенахь, خرج, араваьлла хилла, ورسول الله صلى الله عليه وسلم بينه وبين حمزة. Пайхамар цуьнний Хьамзаний юккъехь хилла. وأصحابه الذين كانوا اختفوا في دار الأرقم, асхьабаш барий Делан Элчанан, صلى الله عليه وسلم, къайлабевлла хилла болу, Дарул Аркъам бохуш долу, хӀинца эр ду-кх вай, маьждиг дац иза, цхьа ламаз санна цхьа меттиг эр ду-кх вай, нехан цӀа чохь, незаметно, вовшах кхеташ. Тахана Европехь хуьлу бывает иштта, Россияхь хуьлу бывает иштта, кхечанхьа хуьлу бусалба дин притеснять дечахь. ХӀун до цара? Цхьа квартира хуьлу-кх цара арендовать деш. Цхьа культурный центр ю олий, цхьа кружкаш ю олий, шайн ламаз деш, эцу чохь, шайн рузба а деш, жумаӀ а деш. Цхьана хенахь вай цӀахь дуй хьуна, хилла хӀумаш ду иштта терхьаш деш, цхьана чохь деш, юха кхечеран чохь деш, рузба цхьана чохь деш, юха кхечеран чохь деш, и хенаш ма гина вайн дуй. Иза хьал тӀе дӀаделлачехьа, кхин дальше бусалба дин дан а дац моьтту. Цхьаболчарна оцу хьол тӀе дӀаделлачехьа, кхин бусалба дин дан а дац моьтту. Оцу Дарул Аркъамехь бисна и нах. Оцу Дарул Аркъамехь бисна и нах. Маккахь бисна уьш. Делан Элчанан, صلى الله عليه وسلم, дахар царна дӀадаха дезаш ма ду. Бусалба нехан дахар. Делан дуьхьий, тӀаккха Делан Элчанан, صلى الله عليه وسلم, дахарций, Къуръаний, суннатий сай. Дарул Аркъамера арадовла деза цхьа жима дуй хьуна. فعلمت قريش, хиъна-кх, أن امتنع, юхакхаьтта аьлла, فلم تصبه كآبة مثلها. Ӏумар бин Хаттаб юхаваьлла-кх шен динах аьлла. ТӀаккха царна боккха бала ма беана хӀинца мушрик болчу нахана. И санна болу боккха бала беана бац. قال, Ӏумарс аьлла-кх хӀинца: فسماني رسول الله صلى الله عليه وسلم, оцу дийнахь Делан Элчано цӀе тиллинера шен боху. يومئذ الفاروق аьлла. Фарукъ аьлла. Харцой, бакъой къастуш веанарг ву хӀара аьлла. Я АллахӀ, и санна накъостий ло ахь тхуна. Я царах тера берш, Ӏумарах тера берш. ТӀаккха пайданаш эцале, وقفات مع هذا المقطع من السيرة эцале хьалха, Луълуъул Макнун чохьа баха: إسلام أخته فاطمة وزوجها. Бусалба дин тӀеэцна хилла-кх Ӏумар бин Хаттабин йишас ФатӀиматций, цуьнан цӀийндасций. ФатӀимат бинт Хаттаб яра иза боху, Дела реза хуьлда цунна, قد سبقته إلى الإسلام هي وزوجها. Цои ФатӀиматций цуьнан цӀийндас бусалба дин тӀеэцнера, СаӀид бин Зайд вара-кх иза. وهو أحد العشرة المبشرين بالجنة. СаӀид бин Зайд цхьаъ ялсамане кхаъ баьккхинчарах ву иза, иттанах. СаӀид бин Зайд. وهو ابن عمها, цуьнан девешин кӀант ву иза. وكانا يخفيان إسلامهما, иштта гӀийла хьал хилла церан, шайн вешех даже шайн бусалба дин къайладаьккхина хилла ФатӀиматца Ӏумарх. وكان خباب بن الأرت вара баха, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлда Хаббаб бин Артана. من قدماء المسلمين, хьалхалерчарах бусалба нахах вара-кх иза баха. يختلف إلى فاطمة وزوجها يقرئهما القرآن. ВогӀуш хилла ву иза царна Къуръан доьшуш, царна Къуръан Ӏамош, дин Ӏамош, къайлаха. Иштта хьал хилла. Вайна хаьа церан дийцарех, тӀаьххьара Ӏумар бин Хаттабца дуьйна церан чу а воьдий. ТӀаккха шен йишина тӀара а тухий, юха оцунах дуй хьуна тӀаьхьара дохко а волий, шен йишина цо тӀара тоьхча дуй хьуна. Шен новцан дуй хьуна коча а оьдий кхин а дуй хьуна, Зайдан коча а оьдий иза. Оцу цуьнан шен новцан коча ваханчу хенахь йиша тӀехӀоьттина хилла, оцу меттиг тӀе ма хӀоьттинехь, Ӏумара шен йиша дӀакхуссуш тӀара тоьхна, цуьнан юьхь ятӀуш тӀара тоьхна хилла, оцу кепара чӀогӀа дуй хьуна. Иштта деха дахар ду шуна Ӏумарах лаьцна дийца, делахь а вайна хан тоьар яц, дуккха а дуьйца йиш йолуш дара вай Ӏумарах лаьцна, делахь а дуй хьуна хан тоьар яц. وقفات هذا المقطع. ХӀокху моментера пайдаш эцара вай сиратера, вай хьалха ма-аллара, Хьамзас иман диллина хилла-кх, бахьана хӀун хилла, كان سبب إيذاء أبو جهل. Абу ЖахӀило зедар бахьана долуш Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. كان ذلك الشر سببا لخير عظيم. ЦӀацкъа вайна зе ду моьттуш долу хӀума дуй, вай бусалба нахана деш долу зе оцу Делан мостагӀаша. Шаьш хӀун леладо а ца хууш, Дала оцу кепара кхетам дӀаэцна оцу Делан мостагӀаша. ХӀокху бусалба дин, бусалба нахана дуьхьал лелалуш долу, как цхьаболу дуй хьуна исламофобаший, востоковедаший, Делан мостагӀаша. Цара бусалба нах шайн махках бахарха, цара бусалба дин кхечанхьа даржош ду, алхьамдулиллахӀ. Цхьа Делан къинхетам царна кхечу мехкашкахь бусалба дине бохуш нах бу, алхьамдулиллахӀ. ХӀинца селхана цхьаммо 57 лет долуш, хаза образованный волуш, воккха волуш, тӀаккха шен ненаца чӀогӀа дика волуш, саг дуй хьуна, иман дуьллу-кх, берийн бераш долуш волу саг дуй хьуна. ТӀаккха шен дуй хьуна стабильный, хӀокхуьнца ала вехаш волуш волу саг дуй хьуна. Шена шен дахар гӀолехь агӀо хийца лаьа шена. Ислам дин хаза дуьйцуш хезна шена. Ислам дин хаза лелош, шен деца-ненаца дика долуш гина шена, аьлла, шеца болх бинчара хаза дийцина-кх, шен деца-ненаца хилар лаьцна дийцина, суна цунах масал хилла, сайн ненаца дика ву со, аьлла цо. ТӀаккха ас ял хир яц хьуна, аьлла цуьнга, айхьа лелош долчунца. ТӀаккха оцу тӀера бусалба дин тӀеэца волавелла иза. АлхьамдулиллахӀ. Иштта вай ала гӀертарг хӀун ду, цара бусалба нахана хӀуьттаренаш луш, бусалба нах шайн махках бахарха, кхечанхьа, алхьамдулиллахӀ, бусалба дин чудоьдуш ду, дерш ду, Дала Къуръан чохь ма-аллара, цхьа хӀума дика дац шуна, дика дац шуна, шуна дика ца хета. Цара деш долу зе дуй, и дика дац боху вайна и гӀо хетар. Наоборот, и зе, вайна зе хета, и хьагуш долу сурт дуй хьуна. Иштта ца ваьллехь дуй хьуна, кхечу махка гӀур волуш ма вацара цхьаверг дуй хьуна. ДаӀват дан гӀур волуш ма вацара цхьаверг дуй хьуна. Шен мохк охьакхоьссина дуй хьуна. Дин даржадан. Дала цхьана хьикматан дуй хьуна, алхьамдулиллахӀ, вайна, вай дайшна, наношна ял хир йолуш, иштта зенаш деш оцу Делан мостагӀаша, тӀаккха дуй хьуна, алхьамдулиллахӀ, дин даржош ду-кх, шаьш муха даржадо а ца хууш. Оцу кепара АллахӀа затмить бина-кх церан кхетам дуй хьуна, церан разум дуй. ТӀаккха иштта Абу ЖахӀилан кхетамаш иштта хилла, Хьамзас тӀаккха дуй хьуна бусалба дин тӀеэцар муха ду. كان ذلك سببا. ТӀаккха хӀу шар дуй, и шар, и гӀо. وهكذا كان ذلك الشر سببا لخير عظيم لحمزة. Оцу Хьамзана дика хӀума дукха доккха дика хӀума деана хилла. Цо деш долу зе-зулам дарий оцу Делан мостагӀчо Абу ЖахӀалс, цара дуй хьуна Делан Элчан бусалба дин, цуьнах бахьана хилла Хьамза бусалба дине вогӀу. قد يجعل الله سبحانه وتعالى في شر خيرا كبيرا. Дукха пайда бо хьуна цӀацкъа АллахӀа, цара и Делан мостагӀашна дуй хьуна бусалба дин, бусалба нах шайн махках боху цара уьш, тӀаккха церан дин даржадо, цигахь кхин а накъостий хуьлу церан тӀаккха цул тӀаьхьа. فسبحان من يعلم عواقب الأمور ونتائجها. ЦӀена ву-кх АллахӀ дуй хьуна, доцург цуьнан тӀаьхьакхулчух, Делан мостагӀаша, жаьхӀил наха, тӀаьхье чаккхе хьанна хуьлуш ю аьлла. ТӀаьхье чаккхе хьанна хуьлуш ю хьуна аьлча, дера ю, АллахӀана, тӀаккха Делах кхоьруш болчу нахана чаккхе, дика чаккхе царна бен хуьлуш яц. عواقب الأمور ونتائجها. Последствия, результат царна ю. АллахӀа Къуръан чохь боху вайга, Сурату Ниса чохь: «فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا». فعسى, герга ду-кх шуна цхьа хӀума ца деза боху Дала, تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا, и шуна ца дезаш долу хӀумангахь дукха АллахӀа дукха пайда чубиллина бу шуна. ТӀаккха и возможность воспользоваться дан деза-кх. ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Хьо нагахь санна цхьа мунепакъ нах хуьлу-кх университетехь, шариатский ю бохуш университет ю, цигахь преподавать деш бу шаьш бохуш, или ректорш хуьлийла уьш, или дуй хьуна учреждение главный хуьлийла уьш, хӀуьттаренна хьо проваливать во-кх цара, масалан, хӀуьттаренна, хьан маж бахьана долуш, ахь лелош йолу бусалба нехан коч бахьана долуш, хӀуьттаренна шен ло-кх цара, хьан Ӏакъидат нийса ю бохуш, шаьш бохург хӀунда ца до ахь бохуш, шайна ма хетара хӀунда вац хьо бохуш. Ахь ала, тӀаккха хӀара аят: «فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا». Цара хьо проваливать во, цара хьуна прописка ло хьуна иштта, алхьамдулиллахӀ. Дала хьуна рицкъаш латтадо хьуна иштта, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха дуй хьуна хьо бахьана долуша дин чӀагӀло хьуна. Делан къинхетам бу-кх и, алхьамдулиллахӀ. ويقول تعالى, иштта АллахӀа кхечу аятехь боху: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Кхечу аятехь, Суратул Бакъара чохь боху, 216 аятехь. Дерг ду-кх шуна цхьа ца деза дуй хьуна, боху АллахӀа. И хӀума цхьа ца деза герга ду-кх шуна, боху. وهو خير لكم, и гӀолехь ма ду шуна, боху Дала. Шуна Ӏилма Ӏамадан вариант ю-кх дуй хьуна, кхиболу Ӏеламнах болчуьнга тӀе а оьхуш, цхьа университет чу летта ца Ӏаш дац. ТӀаккха шолгӀа дерг хӀун ду? تذكر كتب السيرة, тӀаккха дагадаийтал хьайна боху, Делан Элчан дахарх лаьцна дуьйцуш долу сират жайнаш. أن إسلام حمزة, Хьамзатан дахар дуй, цо бусалба дине вар, то есть. كان أول الأمر, уггаре хьалха хӀунда веана иза? ХӀуьттаренна веана, кхин أنفة, хӀуьттаренна оцу боьхачу нехан, оцу боьхачу нехан Абу ЖахӀилел хӀуьттаренна. ТӀаккха يؤذي قريبه, шен гергара сагана тӀегӀоттар, ша къонах волу дела веана-кх иза, шен гергара сагана, Ӏасабия олу-кх, то есть фанатизм или хьайн сагана тӀегӀоттар, или расизм олу цхьаволчара, цхьа национализм олу цунах. Иза кхузахь хила езаш ю. ХӀинца меттехь хила езаш ю. Яцахь лартӀахь вац и саг дуй хьуна. И хилла Хьамзе, радияллаху Ӏанху. ثم شرح الله صدره. Цул тӀаьхьа и шена дезахь, ца дезахь, боху цо, ша бусалба динехь ву-кх, хӀун ала воллу хьо аьлла. ТӀаккха суна хӀун ала воллу хьо, боху цо. Цул тӀаьхьа Дала цуьнан дог нисло-кх. Цкъа хьалха цо и аьлла, бусалба дин дӀакхайкхина цо, но бусалба динехь вац и хӀинца. Бусалба динехь вац и, даггара бусалба дине веана вац иза. Цхьайолу зудчо олу-кх, ша бусалба дин тӀе оьцу-кх олий. Хьан дуьхьа майрачуьнга. Дика ду-кх, тӀаккха дальше Ӏамаде ала деза цуьнга. Ткъа и Ӏамочу хенахь Делан дуьхьа юха бусалба йиш хуьлу-кх цунах. Кхетий вай? Ткъа дӀа ма тетта дуй хьуна, сан дуьхьа ма эца бохуш. ХӀа, хьан бусалба дине ялае. Кхидерг леладайта, кхидерг Ӏамаде цуьнан. فاستمسك بالعروة الوثقى. ТӀаккха ла илаха иллаллахӀ даг чу летта хилла-кх хьуна цуьнан. فقد يكون الإسلام في ابتداء, изначально ислам дина Делан дуьхьа доцуш хуьлу хьуна церан боху, لغير الله, лакин нуьцкъала ма диллийталахь цхьаннега иман, бусалба динехь мегаш дац хьуна нуьцкъала иман диллийта. Амма ша мохкаш хьабохкуш хенахь кхо условие цигахь. لغير الله, Делан дуьхьа доцуш хилла хьуна изначально Хьамзе. لكن هذا لا يمنع من إصلاح النية فيما بعد. Цул тӀаьхьа ният тодар новкъа долуш хӀума ма дац иза. Цо церан хӀуьттаренна шен бусалба бу баха, хӀинца цул тӀаьхьа дуй шен ният нисдина-кх цо. قال أنس баха: إن كان رجل ليسلم ما يريد إلا للدنيا. Бывает, саг баха Анаса, бусалба дине вогӀуш ву иза, ما يريد إلا للدنيا, дуьне даккха бен лууш вац иза, как вай зуда ма-аллара санна. فما يسلم حتى يكون الإسلام أحب إليه من الدنيا وما عليها. فما يسلم, бусалба дине вогӀур ма вац иза боху, и бусалба дин хиллалц цуьнан, и бусалба дин хиллалц цуьнан, повторяюсь, أحب إليه, цуьнан дукха дезаш хиллалц, من الدنيا, дуьнел а, وما عليها, дуьне чохь долчул а. Кхоччуш бусалба динехь бац тахана бусалба нах 2 миллиард бу бохуш болу. Оцу 2 миллиардах 80% ламаз деш бац боху. ТӀаккха уьш хӀун бусалба динехь бу? ТӀаккха уьш хӀун бусалба динехь бу? Юха оцарах дика ду, 20% ламаз деш бу. Уьш мел 20% готовы бу, Делан дин дуьхьа, Делан шарӀ дуьхьа мел кийча бу и нах? ТӀаккха АллахӀа собар лойла вайна, АллахӀа чӀагӀдойла кхо вешан дин тӀехь, чекхдовлийла лойла кхо АллахӀа дин тӀехь, даллалц дуй хьуна дикачу Ӏамалш тӀехь чекхдохийла кхо АллахӀа. ТӀаккха وما عليها, дуьне, дуьне чохь дерг а, цул дукха деза дезаш ду хьуна бусалба дин. АллахӀ дуьхьа, пайхамар дуьхьа аьлчахь, хӀума охьадилла кийча хила везаш ву. Шегахь долуш долу дарж Делан дуьхьа аьлча охьадилла кийча хила везаш ву. Делан дуьхьа лелаш верг а, шарӀан дуьхьа лелаш верг а, тӀаккха дуй хьуна, шарӀан дуьхьа охьадилла кийча хила везаш ву шен дарж а, шен бахам а. ТӀаккха и хӀума вовшахкхетта ца хилча, и совет бусалбане вовшахкхетта ца хилчахь, Делан дуьхьа, дин дуьхьа, Делан шарӀ дуьхьа, мисканех дуьхьа аьлла арабевлла-кх, арабовлуш болу нах. ТӀаккха Къуръан чохь АллахӀа суратул Мумтахьана чохь ма хьахдара. ТӀаккха дуй хьуна гуш дерг хӀун ду, тӀаккха Дала толам бахь. И кӀезиг нах, 5-10% меттах бовлий, тӀаккха цара дуй хьуна йоккха дуй хьуна подвиг ю. ТӀаккха миллион юккъехь 50 тысяч саг ву иза. Миллиард юккъехь уже 50 миллионов ву иза. 50 миллионов саг меттах ваьлла ма вац бусалбанех. Бала болуш ма бац 50 миллионов. وهكذا боху, قد يبتدئ الطالب للعلم يريد به المباهاة والشرف في الدنيا فلا يزال به فهم العلم حتى يتبين أنه على الخطأ في اعتقاده. Иштта дӀаволучу хенахь цхьаволу Ӏилма Ӏамаде дӀаволуш верг цо хӀун до боху? Мубахат, ша Ӏилма Ӏамийна ву аьлла, цхьаверг хуьлу-кх и къийсавалархьама Ӏамош Ӏилма. Делан дуьхьа вац и Ӏемаш. Шахадат даккха, и диплом даккхархьама вахана ву-кх цхьаверг дуьйхьа. Юха Ӏедале балха ваха гӀерташ, я муфтияте балха ваха гӀерташ, я кхин хӀун белхаш ду, имамаш балха баха гӀерташ. Иза Делан дуьхьа Ӏамош вац иза. Диплом ма даккха ца боху, диплом новкъа дац. Диплом второстепенный бен дац иза. Делан дуьхьа дин хьалаайба, дин лардан, дин Ӏалашдан, дин даржадан Ӏалашо хила еза шу тӀалибул Ӏилми. ТӀаккха дуьне чохь ша лекхара хилийта гӀерташ волуш ву иза. فلا يزال به. ТӀаккха иштта хьолехь хуьлу иза. فهم العلم، فلا يزال به فهم العلم حتى يتبين. И динах болуш болу кхетам нагахь санна хьабогӀу цуьнан, билгалбеллачул тӀаьхьа, тӀаккха гучудолу цунна ша Делан дуьхьа лелаш вац, ширк деш лелаш ву ша, жимах долуш долу ширках деш ву ша, ша еш йолу Ӏамал къобал хуьлуш яц олуш билгалдолу цунна. Ай, понташ хуьлуш ву-кх, рияан Ӏамош ву-кх иза. أنه على خطأ, гӀалат некъа тӀехь ву ша олий билгалдолий цунна, Делан дуьхьа шен идеологи нисйо цо. АллахӀан дуьхьа хьайна тӀера жахӀлал дӀаяккха, хьайна гондахьара жахӀлал дӀаяккха, тӀаккха цу дине нах кхайкха, цу тӀехь собаре волуш, чекхволуш, Ӏамал еш. فيتوب من ذلك ويخلص النية لله تعالى. فيخلص النية لله تعالى. Цул тӀаьхьа цо тоба до, цул тӀаьхьа Делан дуьхьа, цӀена дуьхьа нийят дой, АллахӀан дуьхьа лекхина волча дӀавоьду иза. И пайда бу, и пайда бу. Ӏилма Ӏамадан аравала ала деза, делахь нийят нисде ала деза хӀоразза ду. فينتفع بذلك ويحسن حاله. Иштта пайда оьцу хьуна цо, цуьнан хьал а толу хьуна тӀаккха. قال الحسن, аьлла-кх: كنا نطلب العلم. Представьте, муьлш бу уьш? ТабиӀинаш, баккхий Ӏеламнах. كنا نطلب العلم للدنيا فجرنا إلى الآخرة. Ӏилма Ӏамош дара тхо боху цхьана хенахь, Ӏилма Ӏамадан арадолчу хенахь, дуьне дуьхьа. Амма Ӏилма Ӏамочу хенахь оцу Ӏилмано эхарт дуьхьа, Делан дуьхьа хьал нисдира кхунна тхан боху. وقال سفيان الثوري бохуш, воккха имам ву-кх Суфьян ас-Саври. وقال حبيب بن أبي كاتب бохучо элира боху: طلبنا هذا الأمر وليس لنا فيه نية. Ӏилма Ӏамадеш арадевлла леллера тхо боху. طلبنا هذا الأمر, дин Ӏамош, Ӏилма Ӏамош дара тхо боху. Дацара хьуна тхан цигахь цӀена нийят. ثم جاءت النية بعده. Цул тӀаьхьа деара кхунна боху цӀена нийят. АллахӀа царах дойла вай. Иштта кху чохь вовшахкхетарш церан нийят шайн нисдан деза. Дацахь иштта нийят, варийлаш, ларлолаш, АллахӀаца декъашхо вар ширк дар. ТӀаккха кхозлагӀа дерг, أن العصبية القبلية, тӀаккха племенной дуй хьуна, ду-кх фанатизм, шен племени тӀегӀоттар. ЦӀацкъа дика дуй иза, шен къоман тӀегӀоттар, цӀацкъа дика дуй иза, ду де. ليست ممقوتة دائما, даим порицаемый дац шуна иза, обвиняемый дац шуна, даим яц шуна национализм гӀо. ТӀаккха فإذا سخرت لخدمة الدين وإعلاء كلمة الله وردع الظالمين فهذا أمر حسن. ЖахӀил нахе боху вай. Национализм гӀо хӀума ду боху цара полностью. Дац. Шен меттиг ю цуьнан. Нагахь санна и национализм использовать еш елахь, дин хьалаайбархьама, Делан дош хьалаайбархьама, зулам дай юхатохархьама, тӀаккха мазлуминашах, тӀелетта-кх бехк боцуш, керста нах, Делан мостагӀий ду, бусалба нах хьийзабеш. И бахьана долуш тӀегӀоьтти-кх хьо. ТӀаккха, فهذا أمر حسن, дика хӀума ду иза. وقد قلنا من قبل, цул хьалха элира вай, бахьана хӀун ду, إن من أسباب اختيار الجزيرة العربية منطلقا للرسالة الخاتمة وجود العصبية القبلية فيها. Бахьана хӀун ду именно АллахӀа шен рисалат, шен Къуръан, суннат харжар, арабский полуостров тӀехь хир долуш именно. ХӀун бахьана ду иза боху? ТӀаьххьара долуш долу рисалат ду иза. ТӀаьххьара Къуръан ду АллахӀа доссийна. Цул тӀаьхьа кхин рисалат хир долуш. Хатимат ю иза. Конец ю, всё уже. Кхин цхьа а тептар АллахӀа доссийр доцуш. وجود العصبية القبلية فيها. Цигахь национализм хилар бахьана долуш оцу нехан, шен сагана тӀегӀуттуш, шен саг ца вуьтуш, шен саг кӀелхьарвоккхуш, иштта къонахий хилла и жахӀил нах боллушехь, мушрик нах боллушехь, тахана и Ӏадат долуш бац тахана цхьаболу нах, Бусалба бу бохуш болу нах. Шен саг вуьтуш ву цара, шен саг чохь волуш вуй хуушехь, шен сагана букъ тоьхна, шен саг дӀа а тесна Ӏаш нах бу. وجود العصبية القبلية فيها. Иза дуй хуушехь дахьийтина-кх АллахӀа Къуръан шен цига. Уьш тешаме нах болу дела. Шайн са дӀалур долуш бу уьш шайн дош лардеш, шайн сий лардеш, шайн тайпан сий лардеш. Иштта кӀентий хилла уьш цигахь. Цундела дахийтина ду Дала Къуръан цига меттиг ду. Цундела дахийтина ду АллахӀа Къуръан церан дегнаш цӀена долу дела, дӀааьлларг ларъйийр долу дела. Хьифз еш хилла цара Къуръанан, не просто дӀаяздеш, дагахь Ӏамош Къуръанний, Делан Элчан суннатий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта аманат лардина нах бу уьш. Цундела дахийтина хилла, Ӏаьрбоша иштта хилли, вуьшта хилли аьлла. ХӀан, хӀан. Ша долу хӀума ма ца хилла церан гӀо. Ша долу хӀума ма ца хилла гӀо. وإذا ضعفت العصبية. Нагахь санна и церан держаться дар дацахьара оцу национализмах. تطاول السفهاء, Ӏовдал нах тӀекхийдар ма бара боху, على الأنبياء, пайхамаршна. وعلى الدعاة من باب أولى, даӀват деш болу Ӏилманчашна тӀекхийдар ма бара боху Ӏовдал нах. Сий тӀекхийдар бара уьш. Церан цӀий Ӏаний дара церан Ӏовдалчу наха. ТӀаккха дуй хьуна, и санна йолу Ӏасабия ца хилча, тахана ахӀлу сунна бу бохуш болу, динехь бу шаьш бохуш болу, жамаӀатехь бу бохуш болу, церан яц и Ӏасабия тахана. Дукхачеран. Цундела дин гӀийла ду вайна юкъахь. يقول تعالى حكاية عن هؤلاء, АллахӀа боху царах лаьцна. Суратул ХӀуд чохь, ХӀуд пайхамарах лаьцна. ولولا رهطك لرجمناك, пайхамар, хьо къагӀдора, иштта ХӀуд пайхамар, ХӀуд аьлча, ШуӀайб пайхамарах лаьцна ду. ХӀуд сурат чохь доьссина долу де аьлла аса. ولولا رهطك لرجمناك. Нагахь санна хьан го бацахьара, хьуна тӀулгаш тухур ма дара оха. Хьо хӀаллаквийр вара боху цара. وما أنت علينا بعزيز. ЦӀацкъ и го, и жамаӀат хьуна уллехь накъостий оьшуш хуьлу. ХӀунда оьшуш хуьлу? Ӏовдал нах тӀе ца кхийдийта. Ӏовдал нах тӀе ца кхийдийта. Делан динан, динаг нах кхойкхуш болу нах, къадиш тӀе ца кхийдийта. ДоьалгӀдерг, فضيلة نصرة الرسول صلى الله عليه وسلم. Пайда хилар кхузахь хӀун ду, дозалла хӀун ду, Делан Элчан толам баккхар. Баракат хӀун ду кхузахь, беркат. هذا العمل العظيم فتح الله على قلب حمزة وهداه للإسلام. АллахӀа субхьанаху ва таӀала цхьана дийнахь дог диллина кхунна боху Хьамзе. АллахӀа тӀаккха дин тӀе а нисвина иза тӀаьххьара ду. ПхоьалгӀдерг, цу тӀехь совцур ду вай. ПхоьалгӀдерг цу тӀехь совцур ду вай, дех дийца ду яра, пайданаш Хьамзаси, Ӏумарси иман далар хьокъехь лаьцна дуьйцуш, цу тӀехь совцур ду вай, баракаллаху фикум, шайн хаттарш далахь хаттарш де. АллахӀ реза хуьлийла шуна.